Ya se ve decoración de Navidad. Fijarse, qué bonito han dejado ya. Y tenemos ahí al fondo, ¿qué tenemos en el fondo? El árbol de Navidad también. Esto aquí pues dan música en vivo. Y como no, con nuestro amigo el piano para acompañar. Qué bonito ahí el cielo estrellado. Seguimos por aquí. Y aquí podemos manejar el barco desde el timón. Y aquí lo vemos todo. A la derecha, ahí está nuestro capitán, ahí adelante. A la izquierda, a babor, a estribor. La plaza de helipuerto correspondiente y obligatoria.